Хьан Дела вара бо АллахӀ Дала, масала. Ийман диллина ма бац уьш ша, уьш хиллалца хьукме валош хьо, аьлчи шарӀаца хьукм даллалц уьш ийман диллина ма бац. И тоьуш дуй, и тоьуш дац. ШарӀо бохучу кепара хьукм до цара, юха ша тоьлчи, эшчи цхьатерра дагна паргӀато хуьлий дӀа а воьду иза. Аьлчи нагахь санна дагна паргӀато хилла дӀа воьду иза, ла илахӀа иллаллахӀ дирзина хилар билгало ю цунна. ХӀунда аьлча АллахӀан шарӀ дарий ахь хаьржина долу, АллахӀан шарӀе бен цхьаллиг цхьа шарӀ дац, кхидӀа долу цхьа долу хьукмаш аса къобал ца до аьлла волу хьо, и АллахӀан шарӀ цигахь хилла, хьо бакъ хуьлийла, хьо харц хуьлийла, ахь цигахь толам боккхийла, ахь цигахь эшам хуьлу боккхийла, хьо паргӀат хуьлий, самукъадолий дӀавоьду. ХӀунда АллахӀан дош долу дела цигахь тоьлларг. ХӀунда АллахӀан дашаций, АллахӀан хьукмаций, АллахӀан шариӀатций цигахь къастийна дела ши-шина юкъахь долуш долу хӀума. Аьлчи хьан самукъадела АллахӀан шарӀ лелаш ду аьлла кху латтана тӀехь. Цундела ду цигахь аль-хьубб аьлчи, хьайн дуьненан дахар ца хоржу ахьа, АллахӀан кхел хаьржи ахь. И ду иза АллахӀ везар, хьайн цу лаамаш, хьайн хӀумаш дуй, уьш саца а дуй. Хьайн лаамаш уьш дӀа а бохий. ТӀаьххьалера бехкам цуьнан иза ла илахӀа иллаллахӀан ал-ихлас бу. Аьлчи Делан дуьхьа хилар и хӀума. Делан дуьхьа хилар и хӀума. Ахь деш долу хӀума Делан дуьхьа хилар. АллахӀан дуьхьа хилар. АллахӀан дуьхьа бен а ца хилар. Сийлахь волу АллахӀ Дала муха боху: «Ва ма умиру илла лияъбудуллаха мухлисина лахуддин, хьунафаа, ва юкъимус-салата, ва юътуз-заката, ва залика ддинул къаййима». Царна дан ма дацара дин омар, АллахӀан Ӏибадат де аьллий бен. Амма муха дан дезаш ду и омар? И омар муха дан дезаш ду? Мухлисина, доггах. Доггах. Дан ма деззара. Делан дуьхьа. Рияъанна а доцуш. Рияъанна а доцуш. МоттагӀаллина а доцуш. Ша наха хьасторна аьлла а доцуш. Я кхералла аьлла а доцуш. Делан дуьхьа доккху цо и. ХӀуъа далахь. Цундела боху АллахӀ Дала, нагахь санна цара и Ӏамал шеца рияъан йинехь, ширка деш йинехь, тарактуху ва ширкаху, боху Дала, ва Ӏамалуху. Ша Ӏадвитар ву иза, цуьнан ширк, цуьнан Ӏамал. Аьлчи ша тӀелоцуш яц Ӏамал, хӀунда? Шеца ширк долуш елахь. Аьлчи, инналлаха таййибун ла якъбалу илла таййиб, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ дика ву, аьлчи сакхт доцуш. Цо къобал ца до сакхт доцуш дерг бен. Амма нагахь санна Ӏамалца рияъ далахь, цуьнца сакхт ду. И Ӏамал АллахӀ Дала тӀе ца лоцу. И Ӏамал АллахӀ Дала тӀе ца лоцу. Цундела АллахӀ Дала боху: мухлисина, шен дуьхьа, шен дуьхьа, кхин цхьаллиг царна дуьхьа доцуш. Кхечанхьа Дала муха боху: юраауна ннаса ва ла язкуруна Аллаха илла къалила. Нахана гайтархьама лела уьш. АллахӀ хьаха а ца во цара цхьа кӀеззиг бен. Аьлчи ахь еш йолу Ӏамал наха хьо хьаставайта еш ялахь, хьайн АллахӀ Дала къобал яц еш. Ламаз хуьлийла иза, марха хуьлийла иза, ахь наха хьаставайта. Делан некъа тӀехь къахьегар хуьлийла иза, майра ву алийта. Цундела ду иза хьадисехь диъна, уггар хьалха жоьжахати тӀе ваханверг Ӏелам стаг ву, Делан некъа тӀехь къахьегнарг ву, сагӀа делларг ву. ХӀунда боьлхуш бу уьш жоьжахати? Иза хӀара важа кхоъ Делан дуьхьа ца дира боху цара и хӀума. ХӀокхо ша Ӏелам стаг ву алийта, ша хьастийта, вукхо ша майра ву алийта, ша хьаставайта, вукхо ша комаьрша ву алийта. Шуна элира и боху Дала, амма шегахь шуна дала цхьаллиг цхьа хӀума дац. Жоьжахати чу кхисса аьлла, уьш жоьжахати чу кхуьссур бу. Цара йина йолу Ӏамалш дика йолушехь, хӀокху Ӏелам стагера шорта пайда баьлла хир бу. Нахана Ӏилма девзина, нахана нийсо евзина. Амма кхунна шена ца баьлла. ХӀара богуш болу чикх санна хилла, нахана сел воллуш, амма ша вогуш. ХӀунда? Делан дуьхьа ца хилла дела иза. Вукхо нахана гӀо дина сагӀа луш, къечунна, мискачунна, Делан некъа тӀехь, иштта кхидӀа а. Нахана гӀуллакх хилла цуьнах, амма цунна шена хӀумма а ца хилла цуьнах. ХӀунда? ХӀунда? Цо Делан дуьхьа и ца дина дела. Эцу кепара кхоалгӀаниг, бусалба дин пайда баьлла иза Делан некъа тӀехь къахьегначунна, цуьнах. Цо дӀа а хӀоьттина мостагӀа эшийна, мостагӀчунна хӀума тоьхна, мостагӀа охьатаӀийна. Амма пайда ца баьлла цунна цуьнах. Шена пайда ца баьлла. Бусалба дин пайда баьлла, бусалба нахана пайда баьлла, шена пайда ца баьлла. ХӀунда? Делан дуьхьа ца дира цо, майра ву алийта, тӀахкъаьлла ву алийта, каде ву алийта. Цунна элира. Цу кепара Делан дуьхьа дацахь и хӀума, Делан дуьхьа дац и хӀума, Дала ша и къобалдеш дац боху. «إن الله طيب لا يقبل إلا طيب». АллахӀ Дела сакхт доцуш ву, къобал ца до цо нагахь Ӏамал сакхт долуш йолу. Сакхт доцуш, йоцуш йолу Ӏамал бен къобал еш яц АллахӀ Дала. Цундела иза ла илахӀа иллаллахӀан бехкамашах бехкам бу, ал-ихлас, Делан дуьхьа дара ахь мел деш долу хӀума. Аьлчи, ахьа тешалла до, АллахӀ бен хьан кхин Дела вац аьлла. Ша долу хӀума дӀатотта ахь, ша болу цӀуй, ша долу тӀагӀут дӀатотта ахь, цхьа АллахӀ хьан Дела ву олу ахь. Ткъа ахь хӀун дан деза? Цунна Ӏамал ян еза ахь. Амма ахь цунна еш йолу Ӏамал цо бохучу кепара хила еза, цуьнан дуьхьа хила еза. Цундела боху Дала: «مخلصين له الدين». Цуьнан дуьхьа а, цуьнан динехь. ТӀаккха еш йолу Ӏамалан ша бехкам шиъ бу. Делан динехь хила еза иза, Дала е аьлла, бух болуш шен. ШолгӀаниг а Делан дуьхьа хила еза иза. Нагахь санна Дала бохучу кепара ахь Ӏамал еш ю, амма Делан дуьхьа яц, хьан Ӏамал къобал яц, вай хӀинца ма-дийццара. ХӀунда? Ихлас доцун дела. Эцу кепара цо цхьа кхеравелла я моттагӀаллин гойтуш, ла илахӀа иллаллахӀ бахарх цунна бала цхьаллиг цхьа пайда хир бац. Делах кхера а велла, АллахӀ веза а везаш, АллахӀ къобал а веш, ла илахӀа иллаллахӀ аьлли цо цуьнан дуьхьа, тӀаккха ду цуьнан иза къобал. Цу кепара и ихлас боху иза чӀогӀа доккха хӀума ду. АллахӀ Дала тӀехь массарна а дина омра ду, хӀора пайхамарна а, хӀора цуьнан тӀаьхьахӀиттина болу асхьабашна а, Ӏалайхимуссалату вассалам, радияллаху Ӏанхум, аша еш йолу Ӏамал хила еза шуна аьлла, Делан дуьхьа. Аьлчи ихлас хила дезаш ду цигахь массанхьа а. Ихлас доцуш йина йолу Ӏамал юй, иза къобал яц. Ихлас доцуш йина йолу Ӏамал юй, иза къобал яц. Иза чӀогӀа ирча хӀума ду хьуна, ахь ойла йича. Къахьоьгу ахь Делан некъа тӀехь, къахьоьгу ахь Ӏамалш тӀехь, ламаз тӀехь, марха тӀехь. Амма хьуна цуьнах цхьа а пайда ца хуьлу. Эхартен дӀавахча юьхьӀаьржа хуьлу. Цундела рияъ иза ширк ду. Рияъ иза ихласан дуьхьал дерг ду. МоттагӀалла леладар, нах хьаставар. Иза эцу тӀехь чӀогӀа шайтӀа болх беш ду. ШайтӀано дуьххьара хӀун болх бо хьуна аьлча, адаман тӀехь, цо дуьххьара болх бо адаман тӀехь, цуьнга Ӏамал ца яйта, ма яй и Ӏамал бохуш, къахьеш цунна, хала еш цунна иза. Амма хӀетте а цо и Ӏамал еш хилча, тӀаккха шайтӀо хьоьху цунна. Ӏамал Делан дуьхьа ма хилийта хьайн бохуш, доцучунна гайта, хӀокхо хьаставо хьо, хӀокхунна хазахетийта. Цигахь а гӀуллакх ца хуьлуш, ахь Делан дуьхьа йича ший кочар долий хьуна? Ца долу. Цо хӀун дойту хьуна аьлча, ахь йина йолу Ӏамал ярий, и хьоьга юьйцу юьйцу цо. Масала, сийсара тахӀажжуд ламаз дира ас, элла цо. Ламаз къайлаха дина цо, масала, шайтӀа хьал ца гӀаттийта гӀоьртина шайтӀа. Амма хьалагӀаьттина иза. Наб охьа а таӀош хьалагӀаьттина иза. ТахӀажжуд ламаз дина цо. Амма ва кхана дийнахь дийца цо иза. Сийсара тахӀажжуд ламаз деш иштта доӀа дира ас аьлла. Юха, томар, масала, суна жоп делира цунна аьлла. Аьлча ша дина долу къайлаха тахӀажжуд ламаз гучудаьккхи цо. Мела дӀабела цуьнан. Цу кепара шайтӀо оццул хӀилла до. И рияъ хьадеа цунна. Ша йина йолу Ӏамал йийца а йийцина, Ӏамал яйи цунна. Аьлча дуьххьара цуьнга иштта ца яйта гӀоьрта иза, гӀуллакх ца хуьлий, кочар долуш дац и. Цуьнга юьйцу юьйцу цо, цо йина йолу Ӏамал. Эцу кепара Делан некъа тӀехь къахьегна долу къа, эцу кепара делла долу сагӀа, масала, чӀогӀа цхьа миска вара веана, цунна иштта гӀо дира аса. Я, масала, дога хьавогӀуш вара, цунна елира, я селхана цхьаъ веанера тхоьга, цунна иштта сагӀа делира аса. Ахь и дийцар ву хьан и дайа. Цундела шайтӀа хьуна даиман кочахь ду, Ӏамал диканиг е, и Делан дуьхьа хилийта, Цундела олуш ду Дала, Делан дуьхьа хилийта, йийца а ма йийца иза. Делан дуьхьа хилийта, йийца а ма йийца. Цундела боху цара: «إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا». Ша шуна луш долу сагӀа, луш йолу яам, и Делан дуьхьа ду боху цара. «لوجه الله», Делан дуьхьа. «لا نريد منكم جزاء ولا شكورا». Амма шуьгара шайна цхьа а ял ца оьшу, я цхьа а баркалла ца оьшу. Аьлча ахь деш долу хӀума Делан дуьхьа хила дезаш хилар гойту цо. Делан дуьхьа хилар гойту цо. ТӀаккха бен Ӏамал къобал яц. И Делан дуьхьа Ӏамал хилча хӀун хуьлуш ду хьуна аьлча, жоьжахатех кӀелхьара волу хьо, ялсаманин чу а воьду хьо, дарже хьала а волу хьо. Амма хьан Ӏамал Делан дуьхьа яцахь, муххале а и Ӏамал ярна кхин къа хуьлу хьуна. Ахь тахӀаджуд ламаз ма дойла, нагахь санна ахь кхана дуьйцур далахь. Муххале ахь деш дерг тӀаккха рияъ ду. Хьайна вуззалц наб йина Ӏайла хьо, и гӀоле ду хьуна, ахь тховса ден долу тахӀаджуд ламаз къайлаха дина долу и кхана дуьйцур далахь, хьайн наб еш Ӏар гӀоле ю хьуна, хӀунда аьлча рияъ ца деш Ӏийр ву хьо. Амма ахь тховса ламаз а дина, юха кхана дуьйций ахь, цигахь ширк ди ахь тӀаккха, рияъ ди ахь. Рияъ иза ширк ду. Эцу кепара сагӀа а ма лойла, нагахь санна дуьйцур далахь. И ца далар гӀоле ю хьуна, и дала а делла дуьйцучуьра. ХӀунда аьлча дала а делла дийцар иза ширк ду, рияъ иза ширк долу дела. «الرياء هو الشرك», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Рияъ иза ширк ду, аьлча Делаца накъост вар. ХӀунда ахь еш йолу дика Ӏамал хила езаш йолу дела Делан дуьхьа. Ткъа амма ахь кхечарна йийцича, хӀокхуьнга хьаставайта, доцуьнга чӀогӀа ву алийта, хӀокхуьнга комаьрша ву алийта, ахь дуьйцуш хилча, хӀокхуьнга дика стаг ву алийта, Делах кхоьруш ву алийта, хӀун хуьлу? АллахӀан хьакъ кхечунна дӀалуш ву хьо. Еш йолу Ӏамал Делан дуьхьа хила езаш ю, амма наха хьо хьаставайта еш вуй хьо иза, тӀаккха и АллахӀан хьакъ кхечарна дӀалуш хуьлу хьо. Цу кепара ла илахӀа иллаллахӀ тӀаккха духуш ду хьан. ХӀунда ихлас, Делан дуьхьа хила дезаш долу и хӀума, и бехкам хьан ла илахӀа иллаллахӀан тӀера дӀаболуш болун дера. Цундела ла илахӀа иллаллахӀан бехкамашах бехкам бу ал-ихлас, и Делан дуьхьа хилар деш долу хӀума. Цундела АллахӀ Дала боху: «وما أمروا», царна дан ма дацара дина омар, «إلا ليعبدوا الله», цара АллахӀан Ӏибадат данне бен муха, «مخلصين», доггах Цуьнан дуьхьа, «له الدين», Цуьнан динехь. ТӀаккха боху Дала: «ويقيموا الصلاة», ламаз до цара, «ويؤتوا الزكاة», закат ло цара. «ذلك الدين القيمة», иза ду иза гуттар а лаьттина долу нийса дин. Аьлча Ӏамалш АллахӀ Дала кхузахь юьйцу дуьххьара, Шен дуьхьа аьлла бен. Цо хӀун гойту? Ахь еш йолу Ӏамалан ният Делан дуьхьа далахь бен, хьайн къобал ца хилар. Цундела боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь: «إنما الأعمال بالنيات». Баккъалла Ӏамалш ю Делан дуьхьа йинарш, аьлча ниятца йинарш. И муха хуьлу? «إنما الأعمال بالنيات», баккъалла Ӏамалш я ма ю йихкина ниятца. И муха хир ду? Нагахь санна ахь еш йолу Ӏамал Делан дуьхьа ялахь, хьуна цуьнах дӀаязбеш мел бу. Делан дуьхьа яцахь, ахь мел дика Ӏамал, мел дукха Ӏамал ярх, хьуна цуьнах дӀаязбеш мел бац, амма хьуна цунах дӀаяздеш къа ду, рияъ. Аьлча ахь еш дика Ӏамал ю, амма Делан дуьхьа яций, хьуна цуьнах къа ду дӀаяздеш. Хуьлийла иза ламаз, хуьлийла иза марха, хуьлийла иза Делан некъа тӀе къахьегар, хуьлийла иза сагӀа, хуьлийла иза хьаж. Нагахь санна ахь хьаж дихкинехь, хьо хьаж ву алийтархьама, хьаж цӀа вахана, хьенех хьаж ву алийтархьама ахь дихкинехь, хьуна тӀера я хьаж ца даьлла, цул совнаха ахь Делаца накъост вина. ХӀунда Делан дуьхьа ца дина дела. Хьан хьаж къобал дац. СагӀа делла ахь, хьан нийате хьаж йина ду и къобал. Делан дуьхьа деллий мел бу, ца деллий Делаца накъост вина. Цундела иза чӀогӀа ирча хӀума ду. И ният даиман цӀандеш, тодеш, калдоккхуш хила дезаш ду бусалба стеган. Даиман шен нийате хьожуш. ХӀунда даиман хьуна тӀехӀоьттина ду шайтӀа, хьо галваккха, хьан ният дохо, ахь еш йолу Ӏамал галъяккха къобал ца хилийта. Цундела ахь 10 шо хьалха йина йолу Ӏамал а, шайтӀо хьуна дага а йоуьйтий, цхьаьнга юьйцу юьйту хьуна, цуьнах хуьлуш болу мела хьуна дӀабаккхархьама. Цундела айхьа къайлаха йина йолу дика Ӏамал ма юьйцийла ахьа. Ахьа мел юьйцу мела дӀаболу. Мела дӀабаларам иза цхьа бала бу, шолгӀа бала муха бу, хьуна ширк тӀедогӀу. Делаца накъост вар тӀедогӀу хьуна. Иза кхин ирча хӀума ду. Валлаху аӀлам, АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.